Thank you so much for everyone. Thank you, Holy Spirit. Amen. Thank you for giving opportunity for tonight, Pastor Chin Chin and Youth Ministry. Hallelujah. Mangpau zong a suak hun a pau ding hi lele. Aina. A suak lo ciang pau lo ding hi lele. Aina. Khangno hun le ciang a man kei le zong phamawh lo. A man, ei Mangpau pau ding a tel kei vale phamawh lo maw. Amen. Amen. I'm so excited tonight. Amen. Hi maw, okay, excited mahmah ing ci maw. Hinah ka lungdam. Tuni inah zong ka ki-apna hi a, nidang pekinah Pasian hopihna ka ngahna hinah Pasian sungah kua na hiam? Who I am in Christ. Mete, who I am in Christ. Jesu sungah kua na hiam? Mete, Jesu sungah kua ka hiam ahi zong kilumlet thei kawikawi. Jesu sungah i hihna taktak thei leng i nuntakna ah bang hangah kha kunkun mawk ding a gualzote ahi hang. Amen. Satan tung gualzopa cin a Lai Siangtho mun koi a om hiam cih a thei lo zong honkhat om ding hi ve. Amen. Tua hinah a gualzawhna cih khawng a Lai Siangtho in simsim lelleng i lungnuam semsem. Jesu i a gualzawhna bangteng aman hong sepsak hiam? Nang sungah bangteng sepsak hiam? Kei sung bangteng sepsak hiam cinah kitel thei ding hi. Tua ahih maninah, ka bangteng gen lo ding hi zaw pian ei, tam pian in. Kong hih suk zeizai bel tam peuhmah inah bangteng gen kei leng hoih zaw tam hi vakin. A tom thei penpen, zana siapa i a cih khat, sermon saupipi tawh mi a piangthak hi peuhmah lo inah, Kha Siangtho in kammal khat tawh mi a nuntakna a kilamdangsak hi. Tulaitak ka vei mahmah pen bang hiam cihleh, kei personal ka focus pen bang hanga mi dam lo i hi hiam? Ahi ve. Bang hang nang dam lo? Who catching you? Aina. Who mistake you in our lives? I nuntakna kuan nawngkaisak, kuan mistake, hong condemn kua, kuan mawhsak den? Hong mawhsak den pa tha pia lua i cianginah i nuntakna kal kisuan thei lo. Khial mah hang, a khial pipi hoih hong ci pa inah tua um zaw ding maw, khialteh hong ci pa um zaw ding? I nuntakna tua hi a kisam. Tua hi maninah Lai Siangtho sim phot ning, khawng ngen vang lak leng khawl thei lo le Lai Siangtho khawng sim nawn lo khawng a, hong hi khat le Lai Siangtho mah sim masa ni maw. Lungdam mahmah ei, lungdam mahmah ei. Tom bek ngen ning inah nilang ciang cincin in piak zel nang maw. A saute pia nuam nawn lo ci ciang a maw. Nai 9 a sa diktak maw. Nai 9 le lang mah man sawm ding. Ina. Aina thei no, nui hiuhiau te ai va zawl no zong. Amen. Kha Siangtho pen lunggulh giat ni. I nuntakna bangmah hih thei tuan khang. Kha Siangtho i neih lam kitel leng a sem thei vive. I siate i simmawh nai kei, siate zong kisam lo i nuntakna ah. Amau pen nisimin a tha hong pia ding hi. Nisimin biakinn ah Sunday nite in ah tha hong pia dingte hi. Nang le nang pen nisim a tha a kipia dingte hi teh. Amen. I siate ngak lo ding hiang. Siate zong amau Pasian i a hopihna bek tawh tha hong pia in, nang a ding zong vitamin na hi lo, nang a dingin ah a vitamin lo na hi thei. Tua hi ciangah nang zonna pen nang a ding hoih pen hi. Nang i muhna pen nang a ding hoih pen hi. Nang i zonna hoihsak na sak kei le bel a haksa mahmah ding ahi ve. Tua hi ciangin Pasian thu tuni-in ah hong sim masa ning ei. Rom a lian 10, a neu 17na ah, tua hi ciangin zakna panin upna hong piang thei a, Khrist thu up nading pen hilhna panin hong piang thei pan hi. Amen. I up nadingte, i theih nadingte i kihilh kul a, i kingen kul hi. Thuthukte i theih loh nading i theih kei leh i siate in hilh ding hi. Hong ngen ding hi. Tua ahih manin ah khat sim masa hi hang. Tua ciangin ah John a lian 1 a neu 5na ah, tua khuavak pen khuamial lakah tanga, khuamial in tua khuavak a zo kei hi. Amen. 12na, tua bang hi ta se leh ama thu ngai-in ama a um mite khempeuh tungah Pasian tate suah theih nading thu a pia hi. Amen. Tuni takinah Pasian sungah Pasian i ta cih tawh tuni takinah a i theih banginah, ama kammal pulak nuam hang. Jesu honpa le gumpa i san cianginah Pasian ta, Pasian lawm, Jesu i a lawmnu dingte hi hang. Tua ahih maninah tuni inah tuate thum le li om paninah tuate hi kei ni, Pasian ta cih focus inah tua a mengpua inah ka hih theih zahzah inah kong kinginna zanah ngen ding hi hang. Tuni inah Pasian ta, Jesu honpa le gumpa i san leh ama thu um ngai thei hi na, ama ta hi mawk hi hang. Na tate uh, i tate a hoih pen ding a deihte hi hang. Amen. Nu le pa hoih lo, a hiang i tate a hoih ding deih. Tua ci tak keimah mah zong ka nuntakna hoih lo napi inah khangnote pen a hoih ding deih lua. Ngaihsunsun leng aw, ei zong amau kumzai phaka thukhil thei lote, nu le pa thumang lote, hih tate thumang lua hi. A hun Pasian timing pen zekai lo. Amen. Zekai lo i cianginah ngak ni, ngak zawh nading thu ngen ding hi hang. Amen. I tate khong a phengphei peuhmah kei, no i hun lai e le, ko i hun lai bang video en sim nuam a tai kei e mete. Sum nei lo en sim mi awng vang pan ki en sim hi lai. Tua khong i ngaihsut ciang ei hun lai le tu hun lai ngaihsun leng amau pen a zah tampi a hoih zawte hi. Tua ahih maninah ngaklah lo ding hi hang. Ahi zonginah hong hoih ding hi cih ziau tawh om loin a hoih dinginah hoih na sakte, Pasian thu tawh kituakte pen i pulak da, i hilh kul hi, i ngenkhek kul hi. Amen. Tua inah na tate lampi man sangawm se pah dah in, a hoih lohna, a hoih lote a hoih lohna ngen inla, a hoihte a hoihna ngen in. Tua hileh i tate hong kilamdang ding hi. Amen. Tua inah bang hanga Eden huan pan tawmcik pan pak ning e. Tuninah ka lungngaih kik leh Piancil a lian 3 a neu 6na ah gulpi inah Eva khem ding a kipatna pen i theihsa hi. Tua pen a tam ngen kei ning. Bang hiam cihleh tua singgah na nek uh cianginah na mit uh hong vak dinga, a sia le pha thei-in Pasian tawh na kibang ding uh hi, ci. Tua pen Eva inah na lunglut pah, numeite i neih zahzah tawh lungkim lel in. Pasian in hih munah hong koih khin nung nak leh lungkim lel ding hi hang. Tua khit ciangin bang a lungsimah Pasian tawh kibat nopna, hih level sang san zawk nopna, ei tawh kituak lo a thupha deih luatna, hih luatna hong tun ciangin bang hiam cihleh a lungsimah 34na bang ci hiam cihleh tua singkung pen a hoihna mu sang. Amen. A pilsak ding lam deihna a sungah lut ta. Aw, hih singgah ne leng kei pil ding, a hoihna thei semsem. A lunggulhna, zehna na tung ta a tungah. Tua ahih maninah a lungsimah tua bekbek, tuna sanginah a level khan zawt nop luat man Pasian in Eden huan sungah cingtakin a koihsak, an nek ding, tui dawn ding a kicinga om zihziah nopsa mahmah khininah Pasian thupha, Pasian in a koih van khempeuh kicing khin napi in tua vallah Pasian tawh kikim nuam ahihna hanginah tua a pilsak ding a ci. A nuntakna singkung a pilsak dingna, a pilsak ding mate, a hoihna phawk. Ahi cianga duhna tawh en hi tai ve, deihna tawh en tai ve. Aw, hih singkung ne leng pil ding, Pasian tawh kibang ding, sem thei ding cih pen a lungsim ah hong vom ahi ve. Tua hanginah, tua tenginah hong letcip cianginah amah pen singgah hong ne kha hi. Tua ahih maninah singgah hong nek ciang i theihsa mah bangin Pasian tawh i kingamla hanga, Eden huan paninah Pasian inah amah, amau nupa na hawlkhek hi. Pasian pen hehpihna Pasian ahih mah bangin ah theitete tawh a kidal ciangin ah sawtvei khan lo ahih manin Pasian in ah tuuno lim tawh, tuuno vun tawh mate, tuuno vun tawh puan inn na bawlsak in na silhsak hi. Tua tawh na hawlkhek hi. Tua in ah nuntakna singkung a nek kik ding Pasian in lau ahih manin ah Eden huan pen cherubte na cingsak hi. Meikuang namsau lampi a cingsak hi. Tua meikuang namsau in mun khempeuh mu thei hi. Tua ahih manin ah ka gennopna hih sungah bang hiam cih leh, deiluatna innkuan sungah Pasian thupha hong piak kicing khin hi. Amen. US hong puak khin ahih ciangin Topa in hong piak thupha kicing hi, ci lel ding hi hang. Hawmthawh nawn dah in. Na papi tungah press nawn kei in. Suikhi deih ing ci nawn se dah in. Zukbulh deih ing ci sese dah in. Tuate in na nuntakna uh hong siasak ding hi. Pasian hong piak thupha kicing hi. Lungdamna ko peuh lecin ka puan tua huansia deih ing cihcih khong kisam nawn lo. Pasian in kisam hong sak leh hong pia lel ding hi. Ei nuntakna tawh kiciang, ei nuntak, ei level tawh kiciangtan valin Pasian hong pia lo hi. Na manage theih ciang ding, na zek theih ciang ding, na ngel theih ciang ding bek Pasian hong pia hi. A valin hong piak ciangin ah i nuntakna kisia hi. Pasian tawh kingamlasak hi. Tua ahih manin i nuntakna ah ki-en pha ni. Pasian in a pilte a pilna tanin zang a, ei a haite i haina tanin zang hi. Pasian in hopih ciang a pilte a pilna tawh hopih a, ei a haite i theih ciang ding tawh hopih hi. Pasian hopihna pen nang a man, kei a man cih tawh kikhentat kei in. Kha Siangtho nasepna pen ngen zawh lo hi. Tua ahih manin i nuntakna ah nang a man, nang i biakpiakna man deuh, kei a man deuh, a lamlamte a man deuh, a tu khiukheute a man kei cih khawng in ah mi na kawkkhak leh pen Kha Siangtho pen a neu bawl na hi. Kha Siangtho pen a golpi hi. Pasian i deih pen na lungsim bek hi. Pasian in lam in hong ci masa lo hi. Pasian in na lungsim khempeuh hong pia un, na itna khempeuh hong pia un a ci zaw hi. Tua ahih manin ah i nuntaknate khatvei lungngai pha ding hi hang. Pasian pen a thuk hi, a zaipi hi. Lungkham lo ding hi hang. Kei pianthak dan lamdang se le ci se ken. Na lungsim sungah khamuanna na neih nak leh nang pen a piangthak lelte. Na lam theih loh hang Pasian, na lam loh hangin ah hell sung tun ding ci lo hi. Na lungsim pia in a ci hi lel hi. Amen. A hun zui in ah kha sungah na kibual a khankhan, a khantoh ciangin ah a hun zui na khut khawng na beng thei ding a, na lam thei lel ding hi. Amen. Nau suak tung khat in an ne thei pah lo hi. Tua ahih man damtakin ah step by step in ah Pasian in nang tungah a hoihna, a sep theihna, na sep theih nading, a hun zui in a pia ding hi. Tua pen mangngilh lo ding hi hang. Tua in ah i theih luatna in ah i nuntakna hong paikhialsak pah hi. Pasian piak ciang tawh lungkim ding hi hang. Tua ahih mah bangin ah Mate a lian 7 a neu 10na ah ei Pasian tawh i kingamlat khit ciang a Tapa hong sawl Jesu hangin ah Pasian ta kingah kik hi. Tua gupkhiatna lam bel tam ngen nawn dah ni in ah. Hih in ah Pasian in ah ding a Johan masa a lian 12na sung in ah a Tapa hi ta hi hang. No pate in ah, no ei a hoih lote in ah, a hoih zo lo, a kicing lote nangawn in i tate a ding a hoih pen a gelsakte ahi hang. I tate in moh hong ngen leh suangtum na pia ding uh hiam? Ngasa hong ngen leh gul na pia ding uh hiam? Ci hi. Tua ahih manin ah ei i tate ding a hoih pen gelsak a nu le pa in ah, tua sangin ei itna sang hong it zaw i pa in ah, tuate sangin ah a thuk zaw, a hoih zaw, a lem penpen ding, nang a ding a lem penpen ding, kei a ding a lem penpen ding, mi nuntakna tawh kitehkak lo in ah kei tawh kituak penpen ding Pasian hong gelsak hi ci in ah tuni takin na lungngai in. Tuni-in ka nuntakna pen Pasian in hih mun ding hong deih hi ci in ah na lungngai lecin na nuntakna hong nuam ding hi. Mi innkuante daupai lua, ko innkuan daupai lo. i cih pen na daupai lohna a hang khat om ding hi. I daupai theih lohna hang khat om ding, tua a hang kan phot ding hi hang. Amen. Tua a hang thei khin peuhpeuh leng i nuntakna ah hong kilamdang ding hi. Tua ahih manin ah Jesu Honpa le Gumpa i san khit ciangin ah Pasian in Kha Siangtho tawh hong ciamteh hi mawk ahih cianga, nidanga ka ngen theih zel mah in ah, mi in ah siang en leng hih khawng pan ciamteh ding dan khat a kingaihsun kha in ah, Lai Siangtho sungah i khuak a hong ciamteh hi na ci lo e. I lungtangah, i lungtangah na ci hi. Hih i khuak neuno khat i ciang i ngaihsutna, zan Thang Bawi in zong ngen khin sam, hih ciang pen Satan in hong zo lua hi ve. Nisima hih ciang tawh Satan in nang le kei hong bawlsia nuam a, hong kap den hi. Tua ahih manin ah zingsang i thawh ciangin ah sun thapai ding pen Pasian kiangah na hun le na vai na ap ni le na ap loh ni pen sun thapai i nuntakna hong kilamdang hi. Tua man zingsang tungin ah kha ngaldo na hi. Na tate adingin kha ngaldosak na hi. Tua ahih manin ah zingsang i thawh tung pen a thupi pen hi. Phone-te i khoih ma-in ah Topa lungdam ing. Tuni-in ka nasep nading, ka mawtaw hawl nading, ka inn om nadingah, ka sangkah nadingah Topa nang kitangsam ing i cih den ding. Zingsang i thawh tung pen a siangtho penpen Pasian pia masa ding hi hang. Amen. A penpen a deih Pasian hi. Tua ahih manin ah phone-te i et ma, a dang ngaihsun ma, lupna tung pan khua na mit na hon lel, aw Topa lungdam ing ei. Na tut kei leh zong phamawh kei, lup kawmin ci lel in, lupsan Pasian in thungente dawng lo ding zong ci tuan kei. An lungsim hi lel hi. Na tut a phone khawng na mat puatpuat sang lupna tungah mit hakin tua khit ciangin ah lungngai kik inla, Topa lungdam sam ei. Nong thawhsak kik. Nuntakna hun hong kop kik. Tuni-in ah ka vai ding khempeuh nangmah sung kong ap hi, ci-in ah lungdam ko-in tua munah thu na ngen lecin i nuntakna hong kilamdang ding hi. Tua in ah Kha Siangtho tawh nang le kei sungah hong ciamteh ahih manin a siapha tel hang. A siapha tel hang. Pasian deih lo khat i sep ciangah bel i dip bang kawpah in ci ni. Pasian in deih het lo thei hi nge, kisem kha. Tua ciangin i dip kua in ah i omdan hong nuam nawn lo. I lungsimah kisuanna hong om ta. No more confident hi ta. Because of you are doing something wrong. You did something wrong. Tua ahih ciangin ah i nuntakna ah khamuanna i ngah, Jesu Honpa le Gumpa sang khin napi in ah Pasian deih lo i sep ciangin i khamuanna, i lungnopna, tua na sepkhelhna in laksak hi. Pasian in deih lo ci thei nginge napi in i sep teiteina in ah khamuanna tampi tak hong laksak hi. Tua pen i kidop mahmah ding. Kei zong, I did too many time. I did. Tua hi. Tua ciang i level pen kiam hi tua in ah. I level kiam hi. Pasian in deih lo ci thei nginge napi in ah sem kha teitei. Pasian in ah worship sungah khukdin in hong cih leh i khukdin suk ziau pen nang a dingah Pasian in kha sungah level khankhan nuam hi. Khut lam in ci leh lam pah lel, khut beng in ci leh beng pah lel lecin tua na bet khit ciangin ah Pasian in a dang khat tawh hong hopih kik ding hi. Tua ahih manin ah nisimin Pasian hong hopihna pen kibang den lo ding hi. Aman anthak anthak pia den hi. Nisimin voksa bek kiduh loh mah banga a dang an kiduh den hi. Tua ahih manin Pasian hopihna pen a dang a dang, a tuam a tuam a kingah thei hi. Tua hi-in ah ei pen nisimin ah ngaldote ahih manin ah Kha Siangtho lo tawh a zo lote ahi hang. Tua ahih manin ah deng ai ci mah, Efesa a lian 6, 12na ah eite i do pen vantung huih laka aana neite le khuamial ukte hi, ci hi. Tua ahih manin ah mihing hi lo hi i do pen, mihingte kikapkap hun hi lo hi. Ei i do pen Satan na hi. En mi na do hi hang. Mi na do leh pek khat na piak leh pek nih khawng kingah kik thei. Ahi na. Tua ahih manin ah kam khat na nget pen kam thum khawng tung kikin kimet lo. Tua ahih manin i do pen vantungah huih laka thuneite khuamial ukte hi. Tua ahih manin ah tua hi, kei ka do pen mi hi lo hi, kei ka do pen khuamial a ukte hi ci-in ah tel sitset leng i nuntakna hong kilamdang ding hi ei. I pasal zong gensiatna hong om tuan kenteh. I zi zong gensiatna hong om tuan kenteh. I lawmte zong gensiatna hong om tuan kenteh. Kei ka do pen nang hi kei ci. Kei ka do ahih leh Satan le a lawmte hi ci-in ah thei leng nuam hi. Kolose a lian 2, a neu 10na, a neu 14na bang na ci hiam cih leh, huih lak aana a neite khempeuh singlamteh tungah Jesu Khazih in hong zawhsak khin, zo gawp khin hi. Amen. Zo gawp khin hi. Singlamteh tungah tuate zo gawp khin hi. Ngalzote in ah a ngalmat a kaih bangin ah mite muhna ah ama gualzawhna a pulak ding hi, a lak ding hi, ci hi. 13na, ei ading a hoih lo a kiciamteh tuamtuamte khempeuh zong singlamteh tungah hong zawhsak hi. Amen. 10na ah tua huih lak aana a neite tungah lutangpi amah hi. Amen. Tua ahih manin ah nisimin ah khaninte hong zo nuam, natna satna pen Pasian in hong pia nuam lo hi. Amen. A phal bekin ah hong pia pen dawimangpa hi a, khanin nasepna hi in ah tuate tungah a zopa Jesu hi. Tuate tungah thuneipa a lutangpi pen Jesu hi. Tuni in ah i biak pen Jesu in ah kei a lutangpi hing. A lutangpi in ah ama thuthu ah tua khempeuh a heh hi. Tua lam thei lo i hih manin ah tuni in nasa in tautau in thumthum hi hang. Bang hang nang na na nawn ding? Bang hang kei na na nawn ding? I nat leh zong Jesu i zawhsa hi. Jesu in ah zo khin hi. Tuate tungah thuneipa, ukna a neipa hi, ci-in ah na pulak ding kisam ta hi. Jesu in ah mittawpa kiangin ah a mittaw lam thei napi bang hong sepsak ding? Deih ka hiam? Deih na hiam? Ci. Ahi zong a pulak ding deih hi. Ka mit a ngeina bang hong hisak kik in. Kik in, ci ciangin ah nidangin khua mu thei kha ding hi. Tua ahih manin ah i nuntakna ah Jesu in a zawhsa ahih manin nang no innkuan in ah vantung gam tun nading ciang bekin na lak leh zong no ading tua ciang hi pah lel. Khat in ah Jesu in ka damna hi ci-in na lak leh zong nang ading na damna hi pah ding. Jesu in ka daupaina hi ci-in ah na lak leh zong na daupaina ding hi pah hi. Tua ahih manin ah Jesu in nang ading a hoih lo khempeuh, hoih lo khempeuh ci khin nungsang ah natna a hoihna hoih kei, daupai lohna hoihna hoih kei, innkuan kitotna hoihna hoih kei, khempeuh lakah tuate pha ding hi. Tua ahih manin ah khatvei Jesu i a zawhnate lungngai leng i lungnuam hi, i lungnuam hi. Tua ahih manin ah i Pasian pen a neuno khat in ah koih loh ding a, a bawk neuno khat ah koih loh ding hi hang. A golpi, na upna zahzah, na deihna zahzah, na lunggulhna zahzah in ah mimal tungah nasem i Pasian hi. Tuni in ah Kha Siangtho in ah i vai ding khempeuh Pasian ta hi khit sung ciangin ah Stephen bang kideng lum ding hi ta. Vantung lam en to. Pasian i taklamah Jesu mu in ah maitai. Sih ding a thuak nangawn in zong a maitai zo hi. Tua pen bang hiam cih leh a sungah Kha Siangtho in na a sep ciang hi. Mihing i hih manin ah a tawntungin I nuntakna Kha Siangtho in na hong sem lo hi. A kitangsap hun in ah hong sem ding hi. Lungduaina a kisap hun in ah hong lungduaisak ding hi. Upna ding khauhtaka upna ding a kisapna munah upna hong guan ding hi. Mawhmaisakna ding a kisapna munah mawhmaisakna hong guan ding. A tawntung in ah Kha Siangtho in hong ompih nuam mah. Ahi hangin ah en i hun i piak zawh loh man hi. Nisimin na sem hang, innkuan ding tawh buai hang. Tua ahih manin ah tuate mun nangawn ah zong a kitangsap bangin, a kitangsap hun in ah panmun hong la den Kha Siangtho ahih manin ah, tua Kha Siangtho pen muak tawntung in ah, hopih tawntung in ah, pahtawi tawntung in ah, Topa, aw Kha Siangtho aw, nang kilawm lua ci ei. Aw Kha Siangtho aw, lungdam ing ei ci in ah amah pahtawitawi, lungdam koko. Tulaitak ka zat khat bang hi om hiam cih leh, Pasian hopihna ngah i kisak pak kei leh, Topa, nong ompihna hangin lungdam ing ei. Topa, nong hopihna hangin lungdam ing ei. Ahi hang hopihna ngah nai lo, hong luang thei lo, hong nawngkaisak khat om. Upna tawh i pulak kul e. Topa, nong ompihna nuam ei. Ni nih ni bangin ah thu ngen, prayer team te tawh thu ngen. Ka khitui luang pia luang. Bang pai hiam cih leh, Pasian mai-ah bangmah ka hih lohna kitel lua. Topa, kei bangmah hi keng ei. Topa, kei bangmah hi keng ei cih bekbek hi mai. Topa, kei bangmah hi keng ei cih bek pai in ah khitui luang pia luang. Khitui luang cih taka luang. In ah i khitui khawng a luan ciang i tha hong zang. I tha hong zang in ah, tua ni in ah, tua sung in ah, nai khat sung in ah i lungnopna pen bangmah tawh kilei thei kei. Sum le pai zong kideih kei tua i laitakin ah. Topa ompihna laitakin puan zong kingaihsun man kei. Suikhi zong ngaihsun man sehseh khang. Bilbah zong ngaihsun man sehseh khang. Kha Siangtho tawh i kilawmta loh ciangin tuate kideih hi. Amen. Tua ahih manin Kha Siangtho tawh kilawmta sin leng tuate khawng kilunggulh masa lo ding hi. Nisimin ah deih kei ni ci keng, deih mah ni. Ei i nuntakna tawh kituakin deih siam ding hi hang, nu le pate, sanggam u le naute. Kei zong deih mah ing, nei zo nai keng, nei ding. Ahi hang, a napi in ah leiba liangin bel lei sawm keng. Bat lak liang kei ni. Na bat lak vua leh nen kon kitawng ding na hi uh aw. Na papi in sawtna ciang pia zo kei leng, amah lam a la maizum, hih lam a la maizum ta. Sawtna ciang nupa kitawng ding hi ve. Tua bang ei a, ei level i kitel ding thupi. No innkuan le ei innkuan le kei le mi kiteh ding hi lo hi. Kei Pasian in hopihna le nang i hopihna kibang lo ding hi. Ahi zongin ah leiba liang dingin ah innkuan kitawng pai hi hang. A val lua in ah siang ngen leng lah zadah kei ni in ah, suikhi khawng a gol theithei khawng kideih maw, ken nei zo ing ei ci-a kiphatsakna hi. Ai na, zungbulh khawng bulh venven de. Kei zong nei mah ing e, bulh nuam keng. Kiphatsak vai e. Li le nga khawng bulh venven kei e. Ken nei zo ing e. Kiphatsakna nam khat ai maw. Nau sungah na en leu cin. A yang a thupina, i khualam bel nei zo lo i ciang US ah, we got something for that. Opportunity, opportunity maw. Nei i ciang, a khua nei ci khat nei i ciang pen tua bel sep ding hi. I deih le zong sem lel ding, lei lel ding. Na ci uh na. Hi na. Piancil sung ka sim ciang tua hong pai se nai ve. Na buang ei, ZCC te kisam hi mawk ni. Simsim mah ing. Eva in a tua a hoihna mu pan. Hi mawk ei ve. Pasian ban ding a ci pen thei ta. Lawp mawk e. Tua hi ve. Hi na. Satan in khani ning sep vanglak ciangin ah, ahi lianlian ding dan khawng hong hi thei e maw? A hiang nauh sungah na hi lo. Hi na. Nai kua le lang ka ci hi na. Sawt beng ngen kei ning ei tuni pen. Hun deih lai kai ciang. Ka thungen ding zong a tung le nuai man ziau kai ciang a maw. Tampi tak cian lai. Tampi tak cian lai hi na. Tuni in ah i damna in ah, i I dah a tawpna kong gen nop in ah, nang le kei Jesu Honpa le Gumpa a sang khin i hih ciangin ah Kha Siangtho tawh hong kiciamteh hi. In ah ka tawp nading Lai Siangtho hih pen cina mi limlim tungah thu ka ngetsak ciangin ah ka ngen thu hi. Tua pen Pasian kammal hi. Pasian kammal in ci ahih ciangin ah i up ding hi ziau. Damna pen zato ah om lo hi. Damna pen Pasian kammal ah om hi. Pasian in kammal khat tawh vanpi piang o ci-in a piang hi lel ahi ve. Aina, tuipi piang o ci-in a piang ahi ve. Tua hi ciangah nang tung i, nang i na natna pen Pasian in dam o a cih leh a man hi ziau lel. Hih teh a kicih leh a kihi ahi ve. Tua hi ciangah a kammal i up ding thupi sa ing. Amen. Tua hi mahmah in ah hih kammal pen na lungsim vuah hong lut ding deihsak lo mahmah, na simsim uh hi in cin. Ahi zongin ah damtakin sim hiathiat ning e. Nung khat a ka laisinna khat vuah Lai Siangtho na sim uh ciang sim baba ding ci. Sim baba ding. Lailun ngah dana tua in ah na lungsim zel hi ci. Tua in ah hopihna kingah bah hi ci. Tua manin ah sim baba ding zong na kisam hi. Amen. Tua hi manin ah hong sim ning ei. Jesu hanga a gualzote hi hang. Huih lak a uk, aana a nei, nisimin i do pen tuate hi. Tuate tungah thuneipa Jesu hi. Jesu in ah tuate tungah thuneipa hi a, tuate khempeuh siklamteh tung zo khin in ah, ngal zopa in ah a ngal mat bangin ah, video sung khawng na en ngei tam? Mi a kimat ciang ngal kidote bang bia a gawl khawng pan khau khian kai ei maw? Tua banga Jesu in ah Satan pen le a lawmte pen a zawh nikneksa hi. Tua manin lungkia lo ding hi hang, a gualzote hi hang. Tua ahih manin ah Peter masa a lian 2, Peter masa a lian 2 a neu 24na ah, eite mawhna lamah misi bangin, thuman lamah nungta-in i gamtat theih nadingin Khrist mahmah in eite mawhna ama pumpi mahmah tawh singlamteh tungah a pua hi. Amen. Na mawhna lamah si ta hi hang. A site tungah leibat ngentehna in ah, a si ding bel ut vat kei ven hi maw, ei tengah. Khualamah khat ci ni. Sum pia ding hi ve. Na si mawk leh piak kul nawn lo ding e. Aina, mawhna lamah si ta hi hang. Tua mawhna dan pen piak kul nawn lo e. Si khin hi ven. Aina, aw, ei kiangah si khaipi ci ni. Tangval khaipi. A si ei ve. Ken sum pia ding. Si ei cianga bang piak kul nawn ding? Piak kul nawn lo ei ve. Mawhna lamah si khin hi ve. Aina, si khin ta, piak kul nawn lo. Kizo ta. Amen. Tua in ah, ama liamma hangin note in damna na ngah uh hi. Liamna. Liamma hi lo, liamna. Jesu bangzah vei a liam tam? Roma ngalkapten bangzah vei a sat tam? Jesu in thuaksakna khempeuh pen a mawkna khat zong om lo. Nang le kei a ding a nungta vive, a kizang thei vive. Hebru a lian 2 a neu 18 ahi tam maw, a tawpna ah. Amah mahmah in ah, Jesu pen mihing bangin piang in ah, amah in ah zenna hong thuak ei, gimna hong thuak ei. Tua ahih manin ah nang le kei zenna thuak, gimna i thuak ciangin, aman zong thuak ngei ciangin hong hehpih thei hi. Tuni in ah tua bang i thuak ciangin ah Jesu in hong hehpih thei hi ci hi. Amen. Tua ahih manin ah Jesu in sepsaksa pen nang le kei a ding kicing den, kicing den, kicing den hi. Tua ahih manin tuni in ah Tawmcik na mitsi kawm inla, online pan ente ahi zong, hong en lai dingte ahi zong, tawmcik na mitsi kawm inla, Jesu liam ma in ah nang le kei i damna hi. Gilpi damna hi. Kawng damna hi. Lutang natna damna hi. Sikhang damna hi. Luvai damna hi. Jesu min tawh tuate paikhia ta hen. Sikhang damna hi. Kawngna damna hi. Cithak damna hi. Na sungah nang bang deih lo na hiam? Lungtang damna hi. Tuni na natna na lungsimah na pau in. Jesu liamma hangin ah kawngna ten ka kawngna damna hi. Zunkhum neiten ka zunkhum damna hi. Cibawk neiten ka cibawk damna hi. Because of He did it everything for us. Na daupai lohna zong aman zawhsak khin hi. Innkuan kitottotnate zong aman zawhsak khin hi. Tuate hoih lo hi. Hoih lo khempeuh hong zawhsak khin hi. Na lungngai in sanggam. Oh, Jesus, you are holy. You touch every heart. You heal every heart. Jesus. Oh, Jesu nang ka damna na hi. Jesu nang ka suahtakna na hi. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Holy, holy, Jesus. Oh, ka kha mit hong honsak in Topa. Damna kha mit hong honsak in Topa. Suahtakna kha mit hong honsak in Topa. Oh, huih lak ukte, khuamial ukte in ko innkuan hong hencim nuam hi. Tuate nang na zo hi. Tuate nang na zo hi. Tuate nang na zo hi. Nang zawhna, ko zawhna hi Topa. A kikhak lampite hong honsak Topa nang na hi. A kikhak lampite hong honsak nang na hi. Ho, natnate a pusuak ciangin, lungkhamnate a pusuak ciangin, meikuang namsau bang ahi nangma kammalte tawh negative thinking khempeuh, doubt khempeuh, meikuang namsau tawh hawlkhek in kongvang, hong lutna kongvangte ka khak uh hi. Kongvangte ka khak uh hi. Oh, nuam a ngei Topa. Jesu nang ka natna teng nong thuaksak khin hi. Keima gimna teng nong puaksak khin hi. Keima gimna teng nong puaksak khin hi. Jesu aw, keima khialhna hangin ah, aw, sannimnate na thuak hi Topa. Mawhsaknate na thuak hi. Mawhsaknate na thuak hi. Mawhsaknate na thuak hi. Tuni-in Topa Jesu aw, lungdam si ung e, lungdam si ung e, lungdam si ung e Topa. Nang in damna mang taktak na hi. Damna mang taktak na hi. Kum 12 siluang natna nei nu zong zatang a nek hangin dam tuan kei ei. A neihsa teng beisa sop ei. A lungsim teng bei zaw ei cih nang a thei nawn lo ciangin ah, Jesu puan mong tehep bek lawng leng zong dam ning cih upna na nei hi. Jesu puan mong tehep a lawn ciang dam takpi hi. Jesu leitung a hong vak laitakin ah mi tampite in ah dam nuamin, amah lawng nuamin ah a nung va zui uh hi. Ama kiangah hong zuan hi. Tuni-in ah Jesu khephungah na zuan leh, na hihna bangbang tawh na sot leh, aw, siluang natna nei nu in amah i maisupna, namsiatna, hih theih lohna sangin ah Jesu kiangah damna a om lam telzaw hi. Lianzaw hi. Tua a liatzawkna hangin ah damna ngah hi. Tuni-in ah innkuan natna satnate sangin ah Jesu hong itna, Jesu hong damsaknate lunggulhzaw in ah, aw, ama kiangah zuan peuh leng damna hong pia Jesu hi. Oh. Lungdam ung Topa. I vekpi in i dingto diam? Jesus, thank you. Tawpna la, tawpna la i sa diam? Ka kha muang ta, ka lung muang ta. Tuni-in ah natna satna in hong lente Jesu liamma hang a dam khinte ahi hang. Upna tawh pulak in, siluang natna nu dam nai lo hi. Jesu zong na pai nai lo thei ding hi. Ahi zong a puanmungte lawng leng dam ning cih na khentat masa hi. Tuni na dam nai kei leh na khentat masa in. Na khentatna in damna hi. Amen. Praise the Lord. Topa min phat khawm ni maw. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Oh. Na van gik puakzaw ding hi lo, Jesu singkhuan tung hong puaksak zo ta. Ka mawh hong maisak zo, a sin hong sawp zo, a sin hong sawp zo, a liamma, a liamma hang damnate dam zo ta. Ka kha muang ta, ka kha muang ta, ka lung muang ta, Calvary a si Jesu sisan hangin leite bangin ka khuang ding hi. Kuamah tel zo lo lungnopna ka nei ta. Ka etlawm ta Pasian mit panin. Ka etlawm ta Pasian mit panin. Jesu pai letin, Jesu pai letin, kei hong ki-et ciang. Pasian mi khat dingin, Pasian mi khat dingin ka kilawm ta hi. Pasian mit tawh ka ki-et ciangin,